Panda. Bor. Bor. Diktor. Abodit. Governor. Kuol Manyang. Kuol Manyang. Victoria Jai. Malana. Anuol. Abodit. Abodit. Media. Media. Your Excellency, Doctor Riek Gai Kok, Governor of Jonglei State, Your Excellency, Engineer General Kuol Manyang Juuk, Senior Political Advisor, Honorable Deng Chiel Ayuen Kur, National MP representing Athɔɔc, Honorable Commissioner, ku jɔl a kɔc thiekiic cï bɛ̈n në ëköölë, mɛt cɛ, ku nyïïr ake cɛ, Sultan ë ke cɔl paan ë Jacɛŋ, we yak muɔ̈ɔ̈th në ëköölë në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Dïïtda! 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 Yen kɔc kääc në wenïïm në ëköölë, aa kɔc cɔl Action for Change, Bor Action for Change. Aa kɔc kääc ke nɔŋ kë kɔɔr kë bï la looi, kë bï kɔc la dhuɔ̈k panda. Kë kɛ̈ɛ̈c wɔk tënë ee kë cɔl pïïrda ku panda. Pïïr ë mony Bor ku paan ë mony Bor yen ke kɛ̈ɛ̈c wɔk në ëköölë. Kë yuku lueel wɔk kääc tënë, ayuku lueel na dɛ̈k panda, acï bï bɛ cieŋ në kɔc cï thou. Aa kɔc pïïr ka kɔɔr ke bï bɛ bï cieŋ thïn në ke ruɔn bï bɛ̈n ke ke rou. Panda yen bɛ̈n thïn të ben raan bï thiɔ̈k. Paan Bor ayen bɛ̈n thïn të ben rɛ̈ŋ ben ke bï neem. Ku wɔk, wɔ kɔc rir, wɔ kɔc tɔ̈ tënë, ayuku lueel na dɛ̈ ke kë cï Bor cï gɔl, acan duɔ̈ɔ̈c bï tääu. Yen ka luku supported wɔ kɔc kääckë, ee bï mɛnh Bor cɔk dhil dhuk pande. Wɔk ya kaman ayuku nyic na dɛ̈ ke malda ee thök jur. Mɛnh thiin koor ku monydït koor, ee cak ayï keke pïïr, ku ciɛkken aa tɔ̈ jur. Ku na cï Nhialic e lueel në ke ruɔn ke acan buk bɛ̈n buk bï cieŋ panda, ke wɔ kɔɔr buk mony Bor tɔ̈ ke cia raandït, ku jam mɛnh thiin koor akɔɔr buk ke bï muk pande. Kë kɛ̈ɛ̈c wɔk tënë, ee wony cï gɔl, wony cï gɔl Baidït. Yen ka yuku lueel ka luku support agut bï thök, ke wɔ bï ya kɔ̈ɔ̈c wan week, wek kɔc ke bä paan Bor. Na nɔŋ ka juëc ke riɔ̈ɔ̈c ya kaman, ke kamera cït ke cï tääu Baidït, akɔɔr buk tääu në payam ë ke dhïc, wɔ kɔc kääc në wenïïm kë. Wek panda kë wɔ bɛ̈n, mustashfa ee dhil töŋ yen baai yen ë cieŋ. Ku mustashfa ke ka ya wëi ke baai. Na ye wëi yeke gël, ke kɔc baai cieŋ aa tɔ̈ ke pïïr apiɛth. Wɔk wäär, wɔk ke cï mat wan ë kɔc ke Kolmarek PHCC, ku bïku ka cɔl adir, ben ke kacip, ben ke ya looi, aa cuk bɛ̈ny wäär. Ayuku lueel na bï baai cieŋ, wek kɔc daai në kamera nyin, ku wek kɔc daai në media nyin, ke ka cït ka piɛth lëu bï ka tääu panda, acan aa wëi kakë. Wek we cuk leec arëët në piŋ cï we piŋ ënɔŋ wɔɔk. Ayuku lueel anandɛ ke mony Bor ë ya mathɔn, ku ŋeeny de mony Bor ë ya riɛɛrde, ku ke ya riɛɛr panden, aya lueel ë cuɛ̈r ke ɣɛn, ku panda cï bï cï riɔ̈ɔ̈c në ke ruɔn bï bɛ̈n ke ke rou. Kë cɔl baai, baai yï bɛ̈ny ë cal, paan Bor, bɛ̈ny yen ke baai yen ke cal. Na bɛ̈ny ariɛc, ke ariɛc acal baai. Aya lueel paan Bor ë run akɔɔr ŋeeny rëët de riɔ̈ɔ̈c. Ku ke ɣɛn ɛn thɔn ɛn ka bï looi në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen na buk jäl, ke wɔ bï million ke 3 abuk ke tääu ben ke wec wal diäŋ bï ke ɣaac tënë. Ku wek ca lec. Shukran, shukran, Bɛ̈ny Col. Bana Goma Diɛɛr, shukran.